primer lugar, sueño que podamos decir que Univalle es una universidad pública, gratuita y de calidad. También sueño que seamos líderes nacionales en bienestar estudiantil y formación académica, garantizando el éxito estudiantil de todos nuestros estudiantes. Sueño que Univalle sea una universidad libre de violencias basadas en género, donde todas las mujeres y diversidades podamos sentirnos cómodas y seguras en los campus universitarios. Por último, sueño que cada estudiante de la Universidad del Valle, de todo su sistema de regionalización, tenga igualdad de oportunidad y participación en todas las discusiones y decisiones de nuestra alma mater.